Rezistans o. Bunun altına mı düşüyor? Kaç bu? 12-13 mü? Çekil bakayım. Anahtar getirmekle uğraşmayayım. Akmaya başladı. Şunun altına bir kap koyalım. Keşke boşaltsaydım. Termostata sıcaklığı ölçüyor. Kawaii. Bu mu kopmuş? Daha var demek ki içinde. Bu nereden gelmiş ki? Görünüyor mu? İçinden çıktı. Şundan çıkmadı ya. Kopacak işte. İçinden bir adet saç. Hala gürültü devam ediyor. Da bu mu sürtüyor ki? Şu içini çek. Biraz daha aşağıya. Bunu yıkamışsın ya, bu içine düşmüş. Kaçaklardan birini yakaladık. Bu döne döne o zaman buradakini taşı da yukarılara aldı. Şu ne?
bakayım. Gerekli bir şey mi o? Sert. Rezistans tutuyor. Şimdi biraz eğeyim, suyu dökülsün iyice. Çekil bakayım. Su kalmadı. Nasıl ulaşacağız şimdi diğer taraflara? Aşağı düşmesini bekliyorum. Buradan geliyor çok ses. Damarın dışına ulaşmak için sökeceğim mi yani? Motoru mu sökeyim şimdi, ne yapayım? Anahtarı vursam bunu geri takamayız bu sefer. Şuradan geliyor değil mi? Hı hı. Dur videoyu. Okumaydı video. Ellerim ıslanmış. Bir de şu üstü çıkarmayı deneyelim. Buradan kazanın dışına nasıl ulaşacağız ya? Bunu söksem. Ne oluyor? Ağırlık. Bu da mı ağırlık? Devre kartı böyle olur normalde, bunlar buraya almış. Tüm hepsini yapan bu işte. Bir de bu. Mekanik o bir şey değil. Düşürmeye çalışsam düşer mi? Kireçlenmiş mi o?
Kullanın şu kalgon kireç sökücüyü ya. Kullanmıyorsunuz. Kalgon reklamı gibi oldu. Hanımefendi kullanmıyorsunuz kalgon sökücüyü. Kullanın artık ya. 1000 kere her reklamda söylüyoruz ya. Böyle kullanacaksın artık. Bu sesleri duyuyor. Rezistanstaki teli çıkardık. Ama ses devam ediyor. Orada da başka tel yok. Artık mecburen servis çağıracağız. Komple tamburu sökecek. İçindeki teli çıkaracak. Evet. Sadece orada tel olmuş olsaydı sorun çözülmüş olacaktı ama oranın dışında da tel var. Şurada bir yerde. Ses buradan bir yerden geliyor. Yapacak bir şey yok.